Mɛkɔ so akɔ mɛni? Mɛkɔ so akɔ mɛni? Mɛkɔ so akɔ mɛni? Mɛkɔ so a, mɛkɔ so a, mɛkɔ so akɔ mɛni? Mɛkɔ so a. Springboard Roadshow Foundation, Mastercard Foundation kɛ Solidaridad etsa yaa ni amɛkɛkɔɔ COVID-19 hewalɛtsamɔ kɛshitee nifeemɔ nɛɛ baɔ gbɛ nɔ. Anyɛmi, miikpee bo kɛmiiba Core Program gbɛjianɔtoo lɛ nɔ. Atsɛɔ mi Susan Hermina Ajua Yemidi, ni miji maŋ naadaalɔ kɛha Solidaridad West Africa. Ŋmɛnɛ wɔbaakase sɛɛnamɔi ni yɔɔ networks nɔ shramɔ kɛ naanyobɔɔ he. Mɛni hewɔ network shramɔ kɛ naanyobɔɔ he hiaa wɔ? Mɛni amɛtsuɔ amɛhaa wɔ yɛ wɔ daa gbijeŋ shihilɛ mli? Te wɔbaafee tɛŋŋ ni wɔtswa network nɔ shramɔ kɛ wɔnaanyobɔɔ wɔma shi eha tɛŋŋ? Te wɔbaafee tɛŋŋ ni wɔyɔse mɔ ni wɔbaanyɛ ni wɔkɛbaawo wɔnifeemɔ mli akɛ eshi wɔ network nɔ shramɔ? Mɛni ji naanyobɔɔ tsakpaa? Abaanyɛ atsɔɔ naanyobɔɔ tsakpaa shishi akɛ shramɔ kpakpa ni wɔkɛ mɛi yɔɔ. Ni nɛkɛ mɛi nɛɛ baanyɛ afee mɛi komɛi ni yɔɔ oweku mli. Amɛbaanyɛ amɛfee mɛi komɛi ni wɔkɛtsuɔ nii, kuu mli bii komɛi, tamɔ jamɔ asafoŋbii. Amɛfeɔ mɛi komɛi ni wɔkɛyɔɔ shramɔ jogbaŋŋ, mɛi ni nuɔ wɔshishi. Ni wɔ hu wɔyɛ wɔ networks nɔ shramɔ. Networks shishitsɔɔmɔ ji mɛi komɛi ni wɔkɛgbaa sane, ni mɛi nɛɛ jeee mɛi komɛi ni wɔkɛ amɛ shraa jogbaŋŋ. Amɛbaanyɛ amɛfee onyɛmi yoo naanyo. Amɛbaanyɛ amɛfee onitsilɔi eko wekunyo. Okɛ mɔ yɛ naanyobɔɔ ko. Enyɛɛɛ eba lɛ akɛ onitsulɔ ko, mɛi komɛi ni okɛkpeɔ yɛ odaa gbi nitsumɔ mli. Ebaanyɛ efee mɛi komɛi ni okɛkpeɔ bianɛ ohiɛ nikasemɔ nifeemɔi amli. Yɛ wɔ daa gbi shihilɛ mli lɛ, wɔkɛ mɛi babaoo gbaa sane, ni amɛ fɛɛ amɛshiɔ wɔnaanyobɔɔ ni wɔtswaa wɔmaa shi lɛ nɔ. Mɛni hewɔ amɛhe hiaa? Ŋmɛɛ mi gbɛ ni maŋɔ Dr. Darius Daniels wiemɔ ni ekɛɛ, naanyobɔɔ tsiɔ wɔ kɛyaa hiɛ yɛ wɔ otii ahe, loo etsiɔ wɔ kɛyaa sɛɛ, amɛfeɔ wɔ mɔ ko loo amɛfiteɔ wɔ. Ni no hewɔ ni naanyobɔɔ ni mli wa tswaa kɛ network shramɔ he hiaa wɔ jogbaŋŋ. Kɛha wɔyiŋtoo, shɔŋŋ ninamɔ, nɔ fɛɛ nɔ ni wɔmiitao akɛ wɔnine baashɛ yɛ wala nɛɛ mli, wɔhiaa yeli kɛ buamɔ. Jeee ŋshɔkpɔ nɔ bii ji wɔ. No hewɔ wɔbaahia naanyobɔɔ, nɔ ni mli wa, nɔ ni he yɔɔ sɛɛnamɔ. Ni wɔbaahia network shramɔ kɛha yeli kɛ buamɔ. Te wɔbaafee tɛŋŋ ni wɔnyɛ wɔtswa naanyobɔɔ kɛ network nɔ shramɔ nɛɛ wɔma shi shiŋŋ? Esa ni wɔtse wɔhiɛ wɔha mɛi, ni wɔkɛ mɛi ana tsakpaa yɛ shia tete po. Bɔ ni wɔkɛ wɔnyɛmimɛi wieɔ, kɛ bɔ ni wɔkɛ wekumɛi wieɔ yɛ shia, yɛ wɔnitsumɔ mli, bɔ ni wɔkɛ wɔnitsulɔi wieɔ ehaa, yɛ wɔasafoi amli, kɛ henaabuamɔi krokomɛi, bɔ ni wɔkɛ mɛi wieɔ baaha amɛ hu amɛtse amɛhiɛ kɛjie wɔnaa, ni wɔbaaja susumɔi ni amɛkɛ amɛŋaawoo baaha. Esa ni wɔnyɛ wɔya hei yɛ wɔsuɔmɔ naa, hei ni wɔkɛ mɛi ni wɔbaanyɛ wɔkɛgba sane baakpe. Bei pii kɛji okɛ mɛi nɛɛ kpe, ni okɛ amɛ bɔi sanegbaa, ni otse ohiɛ oha amɛ, obaayɔse akɛ nɔ ko yɛ ni otaoɔ loo obaatao ni amɛbaanyɛ amɛwa bo. Ekolɛ ootsu bo diɛŋtsɛ onitsumɔ, ni otaoɔ gbɛtsɔɔmɔ yɛ jarayeli pɔtɛɛ ko he. Ni ekolɛ yɛ nifeemɔ ko shishi lɛ, okɛ mɛi na sanegbaa ni oyɔse akɛ mɔ ko hiɛ gbɛnaa akɛ marketing manager. Kɛji oyɔse nakai nɔŋŋ, tsi obɛŋkɛ mɔ ni onyɛ obi saji, ni okɛ mɔ agba enitsumɔ he saji, bianɛ ole akɛ otaoɔ ŋaawoo kɛmiijɛ amɛŋɔɔ. Obaakɛɛ amɛ nɔ ni ofeɔ, ni obaabi amɛ ŋaawoo yɛ nɔ ni amɛtsuɔ he. Kɛji ofee nakai lɛ, eheliɔ amɛ shi yɛ nɔ ni ofeɔ he, ni ehaa amɛnaa akɛ oji mɔ ko ni hiɛ edɔ, ni otaoɔ nɔ ko ofee. Ni enɛ baaha nilee kɛ hesalɛ ŋaawoo ni amɛyɔɔ, amɛkɛbaaha bo. Esa ni daa nɛɛ wɔbi saji, kɛji wɔyɛ nanemɛi ateŋ, loo wɔyɛ wekumɛi ateŋ, loo wɔfutuɔ wɔtipɛŋfoi, ni esa ni wɔhaa amɛleɔ bɔ ni nibii etee lɛ. Yɛ nɔ fɛɛ nɔ mli lɛ, wɔtswaa naanyobɔɔ ni baaye ebua wɔ kɛma shi jogbaŋŋ, ni ebaaha otii loo yiŋtoo ni wɔhiɛ yɛ wɔwala shihilɛ mli lɛ anyɛ aba mli. Kɛji wɔkɛ mɛi gba sane nɛkɛ, ni wɔhaa, ni wɔheɔ, belɛ wɔbaanyɛ ni wɔtswa tsakpaa ni mli wa. Wɔbaanyɛ ni wɔtswa network shramɔ ni obaanyɛ ni otswa naanyobɔɔ ni baaya hiɛ fe be ni nyɛkpe lɛ kɛ he ni naanyobɔɔ eshɛ po. Network nɔ shramɔ ji nanemɛi yɛ be ko ni eho mli. Wɔkpe yɛ kpee shishi ni wɔgba sane. Ni sanegbaa sɛɛ, wɔfɔɔ wiemɔ, ni ŋmɛnɛ ni miwieɔ nɛɛ yɛ network nɔ fe afii 20 nɛ, ni yɛ mɛi komɛi ni kɛ amɛ kpe yɛ network shramɔ nɔ nyɛsɛɛ otsi lɛ nɔŋŋ. No hewɔ nɛkɛ kpeekpee nɛɛ kɛ bɔ ni obaaha ehe aba sɛɛnamɔ eha bo. Mɛni hewɔ ehe hiaa ni wɔtswa nɛkɛ network nɔ shramɔ nɛɛ? Nɛkɛ network nɔ shramɔ nɛɛ, tamɔ bɔ ni Dr. Dharius Daniels wie lɛ, baaye ebua wɔ ni wɔnyɛ wɔshɛ wɔ otii lɛ ahe yɛ wala shihilɛ nɛɛ mli. No hewɔ nɛkɛ naanyobɔɔ nɛɛ hiaa jogbaŋŋ. Yɛ wala shihilɛ nɛɛ mli lɛ, wɔ fɛɛ wɔkɛ naagbai kpeɔ hiɛ kɛ hiɛ. Ni nɛkɛ bianɛ ji be ni naanyobɔɔ ni otswa oma shi jogbaŋŋ he baa sɛɛnamɔ ehaa bo. Kɛ maha nɔkwɛmɔnɔ, mihe baye waa. Ni eyɛ naakpɛɛ akɛ mɛi ni babi mishi kɛsra mi, ni amɛbi mi nɔ ni feɔ mi, mɛni wɔbaanyɛ wɔfee wɔha bo, te wɔbaanyɛ wɔye wɔbua bo tɛŋŋ? Anɔkwale, eji mibɛ nɛkɛ nanemɛi nɛɛ kulɛ, kulɛ gbɛ baakpele mi waa. Mɛi po ni kɛ amɛ bɛ sanegbaa tsɔ, ni mile amɛ kɛtsɔ nanemɛi nɛɛ anɔ, ni amɛnu mihe lɛ, babi bɔ ni miyɔɔ. Nakai nɔŋŋ bo hu ohiaa yelikɛbuamɔ. Obaanyɛ ni okɔ phone ni otswa mɔ ko ni ebaaye ebua bo. Naanyobɔɔ kɛ nɛkɛ network shramɔ nɛɛ hu yeɔ ebuaa wɔ. Onaa gbɛtsɔɔmɔ, onaa mɛi ni baatsara bo naji, mɛi ni baatsɔse bo yɛ onilee kɛ nitsumɔ mli. Kɛji oji mɔ ko ni yaa skul lɛ, naanyobɔɔ ni obaatswa, obaanyɛ ni oŋɔ hegbɛ kɛna he sɛɛ. Mɛi baaye ebua bo yɛ onikasemɔ mli. Kɛji ootao amaniɛbɔɔ ko lɛ, amɛbaanyɛ amɛtsɔɔ bo he ni sa ni oya. Kɛji oyɛ university ni ootao ni oyakase nii yɛ maŋsɛɛ, bɔ ni okɛ mɛi baashara kɛbɔ naanyo lɛ, ehaa baaye ebua bo. Ni nanemɛi aaanyɛ atsɔɔ bo university ni hi ha nɔ ni otaoɔ ni oyakase lɛ. Bei pii lɛ, mɛi komɛi baawa bo ni onyɛ oshɛ gbɛhe ni sa ni oshɛ. Enɛɛmɛi fɛɛ eji hegbɛ ni anaa. Naanyobɔɔ kɛ network shramɔ hu haa wɔnaa hegbɛ kɛkaseɔ nii ni wɔtsɔɔ nii hu. Eji gbɛjegbɛi enyɔ. Kɛji daa nɛɛ oona yɛ mɛi adɛŋ, ehiii. Sa ni bo hu onyɛɔ ohaa mɛi nɔ ko. Kɛji ohaa mɛi nɔ ko lɛ, daa nɛɛ mɛi hu sumɔɔ ni amɛha bo nɔ ko. Ni no hewɔ ehia ni wɔnyɛ wɔlɛ naanyobɔɔ ni enyɛ ema shi. Bei komɛi yelikɛbuamɔ ko, ŋaawoo ko ni okɛha mɔ ko ni wɔsɛɛ ebaakai, ni gbi ni obaabi lɛ yelikɛbuamɔ, gbi ni otaoɔ ŋaawoo, gbi ni otaoɔ nilee lɛ, amɛbaakai akɛ be ko lɛ bo hu ofee oha amɛ. Bei komɛi jeee nɔ ni ofee oha amɛ gbɛ okpaa yɛ amɛŋɔɔ. Enɛɛmɛi ji nibii komɛi, jeee shika yelikɛbuamɔ, shi eji samfle kpakpa ni ye ebua bo ni onine ashɛ nibii otii ahe. Naanyobɔɔ kɛ network nɔ shramɔ haa wɔnuɔ he akɛ wɔyɛ weku ko mli. Tamɔ miwie lɛ, gbɔmɔ adesa ko bɛ ni ŋshɔkpɔ ni. Gbɔmɔ adesa ko kwraa bɛ ni efee ehe ŋshɔkpɔ. Esa ni wɔnyɛ wɔtswa naanyobɔɔ nɛɛ wɔma shi jogbaŋŋ. Bɔ ni afee, ebaahia akɛ ona mɔ ko okɛwie lɛ, obaale he ni obaaya. Bei pii lɛ, efeɔ wɔ akɛ ehiaaa akɛ obaana nɛkɛ network shramɔ nɛɛ. Bei pii lɛ efeɔ wɔ akɛ ehiaaa ni obaabɔ naanyo. Shi bei komɛi eshɛɔ be ko yɛ owala shihilɛ mli ni ofeɔ mɔ kome mɔ. No onuɔ he akɛ, namɔ manyɛ kɛgba sane? Ni jɛi ji he ni obaakwɛ mɛi ni okɛyɔɔ nɛkɛ network shramɔ nɛɛ. Yɛ nibii ni kɔɔ mumɔŋ nibii ahe lɛ, ashimashi nɛɛ baanyɛ awa mi. No obaanyɛ oya mɔ ŋɔɔ ni okɛ lɛ awie. Ebaanyɛ efee mɔ ko ni yɛ hesalɛ, nɔ ko ni kɔɔ nitsumɔ he, nitsumɔ tsakemɔ. Enyɛ eba lɛ po akɛ onitsumɔ nɔ womɔ. Hesalɛ, ni akase nibii he. Mɛi baanyɛ ni amɛwa bo. Mɛi ni yɔɔ onitsumɔ he nilee baanyɛ ni amɛwa bo. Ni he ni hewɔ ehia akɛ okɛ ohe baakpɛtɛ amɛ kɛfee be kɛ toi eha amɛ. No obaana ohe akɛ ofata amɛhe. Amɛhaa onuɔ he akɛ, yɛ biɛ, obaanyɛ oji mɔ ni oji. Yɛ enɛ gbɛfaŋ, onyɛŋ ni ofee otamɔ mɔ fɛɛ mɔ kɛkɛ. Yɛ no mli lɛ, akojooo bo. Osusumɔi fɛɛ ni oyɔɔ, wɔbaabo toi, ni wɔbaatsɔɔ bo nɔ ni baaye ebua, nɔ ni yeee ebuaaa bo. Enɛɛmɛi hewɔ, esa ni onaa nɛkɛ network shramɔ nɛɛ, ni otswaa naanyobɔɔ ni mli wa. Te obaafee tɛŋŋ ni wɔha nɛkɛ network shramɔ nɛɛ ahi shi daa? Wɔbaanyɛ wɔha ni network shramɔ nɛɛ ahi shi daa. Yɛ no gbɛfaŋ, ma onaa hemɔkɛyeli yɛ omli. Kɛ mɛi tsɛ mi ni amɛkɛɛ, Susan, miiya miyafee enɛ loo enɛ, mɛni osusuɔ yɛ he? Mijieee naa nɔŋŋ akɛ mibɛ susumɔ ko yɛ he. Kɛ mibɛ susumɔ ko yɛ he po lɛ, makɛɛ akɛ, jeee susumɔ fɔŋ ni, ha majwɛŋ he ni matswa bo, loo maana bo ni wɔsusu he. Oti lɛ ji, jeee wiemɔ ni miwie ha akɛ ha majwɛŋ he lɛ, shi akɛni mabɔ mɔdɛŋ ni mikɛ bo akpe, loo matswa bo kɛtsɔɔ misusumɔ ji oti. Mifeɔ be mihaa mɔ, tamɔ bɔ ni miha naa shiwoo lɛ, akɛ masusu he lɛ. Enɛ ji misusumɔ. Enɛɛmɛi ji nibii ni misusuɔ akɛ esa ni ofee. Kɛji obɔɔ he mɔdɛŋ, kɛji ona be oha mɔ ko yɛ onaanyobɔɔ mli lɛ, ehaa hemɔkɛyeli ni mɔ yɔɔ yɛ omli lɛ nɔ woɔ, ni mɛi baana bo, mɔ ko ni amɛbaanyɛ amɛkɛ amɛhiɛ afɔ onɔ, ni nakai nɔŋŋ amɛ hu amɛbaafee eha bo. Ehiaa hu akɛ ofee mɔ ko ni kojoɔ. Wɔ fɛɛ gbɔmɛi srɔtoi ji wɔ, ni hiɛ subaŋ srɔtoi. Mɔ fɛɛ mɔ kɛ nibii ni eheɔ eyeɔ. Nyɛkahaa wɔkojoa. Ejaakɛ mɔ kome ni yɔɔ wɔ network shramɔ heee nibii ni wɔheɔ wɔyeɔ yeee. Nyɛkahaa ni wɔŋɔa nakai nibii lɛ akɛ nibii ni wɔkɛbaatsu nii kɛshi mɔ. Wɔha nibii afee faŋŋ. Mikɛ bo kpaaa gbee, shi sane ko bɛ he. Akɛni mikɛ bo kpaaa gbee lɛ etsɔɔɔ akɛ minyɛɛɛ ni mikɛ bo ashara. Anɔkwale sane ji akɛ, susumɔ srɔtoi jajeɔ wɔjwɛŋmɔ, ni susumɔi srɔtoi baaye ebua bo ni onyɛ okase nii. Nibii komɛi yɛ ni oleee, shi kɛtsɔ sanegbaa nɔ obaakase. Ehiaa akɛ obaafee be ni okɛ ohe awo naanyobɔɔ kɛ network shramɔ mli. Biɛ ji he ni kɛ afɔ bo nine kɛha nɔ ko feemɔ, obaakwɛ nine fɔŋ. Kɛji ejɛ mɔ titri ni ehiaa bo jogbaŋŋ ŋɔɔ, ni no obaana kɛji esa ni oya loo okaya. Shi masumɔ ni makai bo akɛ, esa ni okwɛ naanyo ni obaasumɔ ni obɔɔ jogbaŋŋ. Jeee naanyobɔɔ fɛɛ eko ni woɔ oshɔŋŋ ninamɔ nɔ. Jeee naanyobɔɔ fɛɛ eko ni woɔ nibii ni otaoɔ nɔ. No hewɔ kɛ mɛi ni baaha oshɔŋŋ ninamɔ kɛ otaomɔ nii aba mli lɛ abɔ. No hewɔ kɛ mu naa, shi kome ekoŋŋ lɛ masumɔ ni mama Dr. Dharius Daniels wiemɔ nɔ mi ekoŋŋ akɛ, naanyobɔɔ fɛɛ ehaa mɔ yaa ehiɛ, loo egbalaa otii hewɔ ni oyɔɔ je lɛ mli lɛ asɛɛ. No hewɔ ehia akɛ wɔbaaji mɛi ni wɔji. Wɔjeɔ gbɛ wɔtswaa nɛkɛ naanyobɔɔ nɛɛ. Ejaakɛ eji naanyobɔɔ ni baaha wɔnine ashɛ wɔshɔŋŋ ninamɔ kɛ wɔ otii lɛ anɔ. Wɔnine ashɛ wɔhewalɛ woo nɔ. Ebaanyɛ ni efee wɔweku shihilɛ, wɔnitsumɔ, wɔjarayeli, wɔjeŋ shihilɛ mli sane, loo wɔnaanyobɔɔ ni wɔyɔɔ. Network shramɔ ni wɔbaatswa ji nɔ ko ni esa ni wɔkwɛ lɛ jogbaŋŋ. Ni ehia akɛ wɔbaakura lɛ. Eji gbɛi enyɔ, ni wɔnyɛhaa ni wɔhaa bɔ ni afee ni wɔnyɛ wɔhe, ni wɔnyɛ wɔwo jeŋ shihilɛ obɔ. Amrɔ nɛɛ mawo nyɛ fɛɛ ekãa ni nyɛ download workbook lɛ kɛjɛ core.com.gh. Ni hu lɛ obo toi ni okwɛ nifeemɔi krokomɛi yɛ radio loo TV nɔ yɛ okpokpaa lɛ anɔ. Hii shi jogbaŋŋ. Mɛkɔ so akɔ mɛni, mɛkɔ so akɔ mɛni, mɛkɔ so akɔ mɛni, mɛkɔ so, mɛkɔ so, mɛkɔ so. Nifeemɔ nɛɛ eji Kɔɔ COVID-19 hewalɛtsamɔ kɛ shitee gbɛjianɔtoo. Ni mɛi ni kɛba wɔgbɛ nɔ ji Springboard Roadshow Foundation, Mastercard Foundation kɛ Solidaridad. Even get up and just face it. You've been doing